Baya. Baya, qu'est-ce qu'il y a? Bébé, qu'est-ce qu'il y a? Ko honɗun waɗi? Anndaa ko honɗun waɗi. Haa hannde ko woowaa hakkunde men. Haa hannde ko mi anndi. Lojaa ka waɗaali lan, ko hannde waɗɗaa lan. Araa tawaa lan, sonkanaa lan. Mi anndaa ko honɗun mi waɗu maa hannde. Mi anndaa ko honɗun mi waɗu maa janngo. Bébé, si miɗo anndunoo mi jeeja maa. Ko honɗun mi waɗu maa, Lojaa? Non, hay fuu a waɗaa lan jeejol. An, oui, des fois ça arrive quoi, tu vois. A ñiire ɗenngal haɓay. Mais je te demande pardon, s'il te plaît. S'il te plaît, d'accord? C'est ça que j'ai essayé à te dire. Désolé. D'accord? Lojaa, ko mi waɗu maa, wo ko mi waɗu maa, ko mi ƴeeŋu ka. Joɗɗinan yewtaa lan. Happinay lan. Mi annda bete ko waɗɗaa lan kon. Kono hannde, min e oo ɓitaa, seeɗa mi hannde piyaa lan. Townuɗaa junngo maa ngon, ko mi sonki, yiltiɗaa yawɗaa. Fus kadi mettaali lan, Lojaa. Haa hannde, miɗo jombuɗaa lan, miɗo anndu maa, Lojaa. Haa hannde a yahaali, wonaa ko yaasi hannde 2 heures du matin naata. Hannde ko non hannde waɗɗaa. Ko 2 heures hannde naatuɗaa. Ko min mi waɗu maa. Désolé. Désolé, s'il te plaît. Ko ɗum ɗoo haalduɗen. Désolé. Tu sais, des fois, les choses changent, tu vois. Et ko waɗi o, ko yaa muñño quoi. Des fois, je suis pas à mon état, tu vois. Désolé. Les choses tournent mal des fois, tu vois. Yaafo lan. D'accord? Bye. Pardonne-moi, tu vois. Pardonne-moi. C'est bon. Mi yejjiti. Yejjiti. An déjà ɗo miɗo waɗi. Eh, je sais. Ko sabu ɗum ɗon kadi. Je sais. Haa hannde a sonkanaali lan. Donc, mi ɗum ɗon no waɗi. Ma mi nandito min tigi quoi. Oui, j'accepte. Désolé, d'accord? Mais je voulais te demander aussi quelque chose. Oui. Et si mi lanndike ma non, ko yaa jaabo lan. Mi jaaboto ma. Anndi kala ko lanndiɗaa lan, si ɗa mari conseil, mi jaaboto. Question on kadi mi faalaaka yo mi. Mi ko kaala. Baya. Baya. Oui, mon amour. Est-ce que ko min jeyi nduu reedu? Non. Tu as entendu? Est-ce que c'est moi le père? Lojaa. Lojaa. Oui, Baya. Je comprends pas. Tu as tout compris, Baya. Si ko an woni baaba oo ɓiɗɗo mo mi saawi ɗum. Oui, c'est ça ma question. Et puis, tu m'as promis, a monotaako si mi lanndike ma, n'est-ce pas? Non, non. Vas-y, ta réponse, s'il te plaît. Ta réponse, Baya. Est-ce que c'est moi le père de cet enfant? Baya, c'est à toi. Ko honɗun waɗi? Bébé, ko honɗun waɗi? Baya. Baya. Dis-moi la vérité. Qui est le père? Et puis, on m'a fait dire oui. Je t'ai demandé, fatigué, mais hannde ko goonga mi faala. Une bonne fois pour toutes. Na sama kala non kay mo namma. Ne rigole pas. Baya, ne rigole pas. Ko ɗum faalaa yo mi haalane? Ko yo mi haalane ko goɗɗo goo reedini lan ko yaasi? Ko goɗɗo goo jeyi oo ɓiɗɗo? Loja, haa hannde a anndiraali lan ɗum ɗoo. C'est pas moi. En wondi ko honɗum? C'est pas moi le père. Loja, honɗum? C'est pas moi. Ya suutira haalan goo ɗum. Hii? Ko fii Allah. Haa hannde. Yalla danda, dandan sonkangol ma fii Alla. Baya. A moodi am. Baya. Fii Alla accu. Baya. Dis-moi, hombo woni baaba ɓiɗɗo ma on? Parce que wonaa min. Je ne suis pas le père, Baya. Mi feetaa kadi si mi lanndii. Et puis c'est... Awa jooni hollan jooni baaba boobo. Jooni an yehi holloyaa lan. Hollan laja. Hollan jooni. Hollan. Baya, ko mi wonda. Eh? A feeti? Eh? Baaba, yaltin banto. Bantuɗaa o, si a banti ko mi bantoto. Ko ɗum waɗi? Parce que wonaa min jeereeni bantu. Naa min woni baaba. Sa fellitike kan haala ɗo. Ko reweten ɗon ko sariya on wata huuɓude. Si a wowlitii kan ɗon, mi fentay ñiiƴe maa ɗen. Bonde, ko ɗum hewtitii lan? Qu'est-ce qui m'arrive? A feetii boy. Mi anndi hakkille maa ɗen fuɗɗike. Baaba, mi fuɗɗo haalangol ɓeyngu am, ukkitoɗon kadi. Alors que c'est ma vie. An hiɗa waawi hakkunde maa e Alla. Wondude o ko wonduɗo. Haa piiji maa ɗin fow hannde hannde moƴƴa, waawa waɗde kala ko faalɗaa. Yiltoɗaa, fiɗaa o banto. Hii? An hiɗa waawi wiide ko wonduɗon kon fow, duuɓi jelu bila jommindirɗo. Hii? Hiɗa wondi e makko, wono haa o ƴetta reedu. Na, wi'a na woni baaba reedu. C'est parce que o trahit lan. Parce que o janfiti. Ko honno anndirɗaa o trahii ma? Ko honto yiiduɗaa mo e gorko janano? Ko mi, mo mi sikkan janfoto lan, janfii lan. Ko min faalaɗaa hersinde? Mi yaha mi jooɗoo min e mawɓe mokubaaɓe. Mi huma ngal dewgal o, mi suɓana ma o. Mi ƴetta mo, mi jombana ma. Yiltoɗaa wi'aa lan an na ɓeyngu ma o, o trahii ma. A faala wiide ko bandi mi jomban ma? Hii? Min bii mi tagaa, bii mi tagaa, bii mi anndi mawɓe o. Haa hannde, mi anndiraa leñol maɓɓe ngol piiji goo ko piiji bonɗi kon ko wonɗaa mi wowlande ɗo. O jiwum kadi miɗo anndi bila o heɓa haa no fotta ɗo ni. Haa hannde mi yiiraali mo gorko janan. Tawata ko jombuɗaa mo ɗo, dewgal sunna e farilla, o iwata ko dewgal makko, o yaha, o jokkoya worɓe ko yaasi. Hii, mo waawi jokkude gorko janano ko yaasi, suɓu ko gerataa kon de. Anndu ko wonɗaa waɗde kon de. C'est pas moi le père, baaba. Wonaa min baaba. O piya. Naa min woni baaba makko. Piya. Je vais dire ça. Awa piya. Fort. Piya. Ko kanko mi haalanta, non. Piya. N'importe qui. Non, he esiraaɓe, muñño fii Alla. Mi jeejiima no julɗo jeejirte. Muñño, mi torike ma, mi jeejiima. Hey kan, oo ɗoo mi anndaa ko honɗum won mo hewtitaade. Kono hakkille makko ɗen fuɗɗiike feetude. Hii, ko to ƴettanaa ndu reedu, ko baaba boobo maa on ni. Ta miijo piiji buy, ta wulluɗaa o heɓa erreur. Reedu maa ɗum heɓa erreur, maa ɗum yanaa ɗo, maa ɗum nawnaa ɗo. Ɓuttin ɓernde maa nden dokko. Min ko min heɓi o. Mi rewnay mo ko sariya o rewnetee ɗo. On no ko sariya o rewnata tagaaɗo ɗo. Ta ɗum maaɗi. Ko ɗum woni sifay. Si a accaali ɗo, si a accaali, e waɗde ko ka. Muñño yalla. Nani? Nani? Mi torike ma mi jeeji ma. Muñño. Nani? Muñño. Ta tewto haala, fus ko o woni wonde, ko fenaande o woni haalde ɗo. Ko Désolé, votre appel ne peut être traité. Waɗani lan o. 3 heures naatude ɗon. Décroche. Décroche. Waɗani lan o. Waɗani lan o. Waɗani lan o. Ɗum waɗani lan o. Ɗum waɗani lan o. Décroche. Joytaaki numéro hay gooto ko goɗɗe maɓɓe. Goɗɗo ko waɗii mo. Décroche. Désolé, votre appel ne peut être traité. Honto mi jokkitata mo? Honto? Wuy, neene am. Accitan! Ko no waɗu maa? Accitan! Tedjo. Accitan min ma. Oh. Loja. Tedjo. Loja. Ibi mi anndu ma haa hannde mi yi'aali maɗa fiima. Mi yi'aali maɗa yaara. Ko ɗum naadu ma e ɗum? Et alors, ça te regarde ou quoi? Accitan, accitan min. Ɓe ma yela yoni. Accitan. Mi darga accu. Ko tedjo. Ko mi yiɗu ma kon fof. Ko ɗum mi waɗu maa? Tu es le père de mon enfant. Loja ko an. Accitan, putain. Loja. Loja ko an. Je t'ai aimé. Je t'ai tout donné. C'est comme ça que tu me remercies. Oh. Tawuru ɗum. Ko an woni baaba ɓiɗɗo an on. Pourquoi tu dis ça? Tu mens, tu me dis pas la vérité, pourquoi? Je sais pas pourquoi tu me retrouves comme ça. Parce que je suis pas comme ça. Voilà. Loja. Loja. Hors de ma vie. Hors de ma vie, putain. Laisse-moi faire ce que je veux. Loja. Laisse-moi, laisse-moi. Accitan. Loja. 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 Ah! Mi jaafike baaba. Jaafike. Mi jaafike giɗo. C'est vrai, mi jaafike. Hey. Hey. Hey, ko ɗum waɗi? Qu'est-ce que tu as? Ko ɗum waɗi? Fais-moi face comme ça, qu'est-ce qu'il y a? J'ai eu tort. Comment ça, tort? Dis-moi. Ko ɗum waɗi? Ceerno, ko ɗum waɗi? Haa goonga wi wowla. Mais ɗum nga haala Iliya, ko ɗum waɗi? T'as fait un cauchemar ou quoi? Ah, pas cauchemar, c'est plus que cauchemar même. Ko ɗum waɗi? En vrai dit, janfike Baya. Mi janfike une femme qui m'aimait, qui faisait tout pour moi. Désolé, votre appel ne peut être traité. Tu te rends compte? Eh, fii Alla, a nanii kan. Je n'arrive pas à dormir. Je n'arrive pas à dormir. Eh, ko ɗum waɗi? Acci fayala fanka, ko ɗum waɗi? Donc, Baya gayni haaju maa, ko ɗum waɗi si ɗa haalande lan ɗii haalaaji ɗoo ne? Non, fais-moi face, neegoy. No satti, avec son état. S'il te plaît, tais-toi un peu, ko ɗum woni problème maa? Donc, tout ce qui s'est passé ici, ce n'est rien pour toi. Non, c'est une chose, mais... Non. Pas pour tout. Non, c'est pas toi. S'arrête-toi aussi, s'il te plaît. Non, c'est bon, laisse-moi, s'il te plaît, avec tout ce que j'ai fait avec toi. Non, regarde-moi, tu vois. Attends, c'est une pensée, quoi. C'est une pensée, regarde-moi, regarde-moi. Viens, viens, pardon, s'il te plaît, pardonne-moi. Non. Ça va aller. Ça va. Baya. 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 Ko wanni ma ɗo? Ɗon mi ɗan dego. Ko wanni ma? Réponds-moi. Ok, je suis derrière. Ɓeyta, a waaway lan haalangol kon to wonnoɗaa? Ko an ɗun? A waaway lan haalangol kon to wonnoɗaa? Ii, ko nder on boni. Hankin a naatii ɗa suli. Hannde ara naata e 4 heures, 5 heures no naatude. Ii, ɗa sikkude min ko mi feetuɗo. Loyɗa. Loyɗa ko an goy. Laisse-moi dormir, s'il te plaît. Mi accataa ɗaanoɗaa. A haalanay lan taw ko mi faalaa kon nande. Accu mi ɗaano. Mi anndii idée maa o. Ɓay a accii lan e o, ɓay hannde kadi a gaynii haaju maa on fof, a jonnii lan reedu, jooni ɗa waɗde jooni ko faalaɗaa kon. Awa ɗum ɗoo luttataa. Mi jibinay jooni o fof. Mi jaaboto ma si Alla jaɓi. Ko an ko woni mi yewtude. A waawataa lan jaabagol? Ko honto wonnoɗaa? Sa haalanii lan jooni jooni mi accitete. A ɗaanoto, billaahi a ɗaanotaako ɗoo Duja. Hakkunde ni Alla a ɗaanotaako.